esimene Assassin's Creed ilmus juba 10 aastat tagasi. Selle aja jooksul on mängijad saanud tutvustada mitmegi erineva asukohaga ja ajaperioodiga. Ning nii mõningi neist on pakkunud meile suurepärast mängu ja lugu. Nüüd peale aastast pausi ilmus lõpuks kaua oodatud Assassin's Creed Origins. Mäng, mis pidi meid salamõrtsukate ühenduse sünni juurde viima ja mänguseeresse värskust tooma. Mängu lugu viib meid siis vana Egiptusesse Ptolemaioste perioodi, 48-43 aastat enne Kristuse sündi. Aega, mille Ptolemaioste dünastia üks viimastest valitsetest, Kleopatra VII, otsustab vabaneda oma nooremast vennast ja abielluda Rooma kindrali Julius Caesariga. Loo peategelasteks on Egiptuse Mechai, kes on siis midagi sellist eliitpara militaarse politsei moodi, kelle nimi on Pacek ja tema naine Aya, kes alustavad kättemaksu retke salase gruppi Order of Ancients vastu, mille maske kannud liikmed on süüdi ühtlasi ka nende poja surmas. Oma teekonnal läbi Egiptuse kõrbete, oaaside, püramiidide kohtub igasuguste huvitavate ja vähem huvitavate tegelastega. Nende hulgas siis ka juba eespool mainitud Kleopatra ja Caesar. Nii nagu varasemad Assassin's Creed seeria mängud, pakub ka Origins meile väljamõeldud lugu, mis on segamini reaalsete ajalooliste sündmustega. Mängu sissejuhatus ei ole just parimate hulgast. Kogu see algus on üpris mõttetu ja kohutavalt igav. Sama igav nagu eelmisel aastal kinodes jooksnud Assassin's Creed'i film. Lausa nii igav, et näiteks esimese 45 mänguminuti jooksul jäin ma sõna otseses mõttes korduvalt tukkuma. Järgmisel päeval jätkates ei olnud tulemusest oluliselt parem. Mistõttu sai see mäng minult kiirelt ühe igavamate mängude tiitli, sobides niimoodi ideaalselt unemänguks. Kui sul lõpuks õnnestub siis sellest tüütust igavast algusest end läbi magada ning sul lubatakse juba rohkem oma äranägemise järgi tegutseda, siis ülejäänud osa on juba märgatavalt parem ja oluliselt rohkem mängitavam. Hilisemad kindluste siilimised, kus saab vastased siis vaikselt ringi hiilides maha nottida, või lahedad merelahingud ja mitmed teised huvitavad kõrvamissioonid päästavad lõpuks selle mängu siis totaalsest hävingust. Mängu avatud maailm on tohutu ja on jaotatud erinevateks piirkondadeks. Iga piirkonna puhul on siis ära märgitud ka soovituslikud tasemed, millal sinna näiteks minna tasuks. Ühest piirkonnast liikumiseks teise saab kasutada näiteks kaamlit, hobust, hobokaarikut või miks ka mitte paati. Kui oled mõne linna või vaatepankti lahti lukustanud, siis saab hiljem kasutada ka fast travelit, kui sa peaksid soovima samasse piirkonna mingil põhjusel hiljem tagasi minna. Kuigi kaart on tohutu, avastasime oma üllatusega peale põhi- ja kõrvamissioonide lõpetamist, et mul on endiselt kolmandik kaardist avastamata. Ühesõnaga, mängu arendajad ei jätnud kolmandiku kaardist sisuliselt kasutamata. Okei, mõnel alal leiab ehk mõne vaatepunkti ja kui soovid üles leida kõik oaasid või hauakambrid, siis leiab põhjust need ülejäänud piirkonnad samuti läbi käia. Mänguloo enda puhul aga on need alad täielikult kasutamata jäänud. Õnneks leidub mängus piisavalt palju tegevust. Lisaks Aleksandre ja Memphise ümbruskonnale, kus leiab mitmeid kõrvalmissioone, saab lähemalt tutvust teha ka legendaarsete püramiidide ja sfinksiga. Kahjuks mõistetusi, mida ma hauakamrite rüüstamisel eest leida lootsin, selles mängus ei ole. Lihtsalt
Võta kätte, jaluta sisse ja tee koht tühjaks. Huvitav küll, miks mitte keegi teine enne mind seda juba teinud ei ole? Mis värk on? Üldse on kogu Assassin's Creed Origins kuidagi väga lihtsaks ja lolli kindlaks tehtud. Mingid erilised väljakutsed ega mõistatusi sellest mängust väga ei leia. Ainuksed mõistatused on ehk need papüürused, kust leiab siis juhtnööri taarete otsimiseks, aga ega needki just eriliselt keerulised ei ole. Isegi senine võitlussüsteem, mis pidi nüüd olema uuendatud ja parem, ning ma ei tea mida iganes veel, on nüüd üpris lollikindel. Peksa just nuppu. Okei, noh, kui sa väga tahad, võid ju vahepeal teist nuppu ka pressida, kui tõesti väga igav hakkab. Et siis vastastele pasunasse sõita. Või noh, veel parem. Roni hobuse selga ja kappa siis vastastest mööda ja kordi viruta neile möögaga. Sa põhimõtteliselt oled niimoodi sisuliselt laus võitmatu. Kui see just tõepoolest mingi oluliselt mitu levelit kõrgemate vastaste vastu ei lähe ja ülbitsema lollitama ei hakka. Õnneks päästab selle mängu mingil määral siiski hiilimine ja vastaste selja tagant vaikselt maha nottimine. Samas jõudes level 40, avastad enda jaoks üsna kiirelt, et niimoodi hiilimine võtab rohkem aega kui otse peale mineme ja toore jõuga vastaste teise ilma saatmine. Eks see üldises plaanis tasubki järgida loogikat, et kui vastased on sinust kõrgema leveliga, siis tasub kindlasti kasutada hiilimistaktikat. Kui vastased on sinust aga madalama leveliga, siis aja kokkuhoju mõttes on targem minna ja nad rahulikult ükshaaval maha notida, kas siis vibuga või mingi mööga või kirvega lihtsalt tükkideks raiuda. Oskuste puu on jaotatud mängus kolmeks. Kui sulle meeldib näiteks vibu, siis tasub panustada hunterile. Kui sulle meeldivad aga mööga, kirved ja muu säärane kraam, siis tasub lahti lukustada warrior skille. Kui sa aga tahad kasutada igasugused tulepomme uinuteid, omale näiteks krokodilli või lõvi kaasa võtta, siis sobib sulle seere. Relvadest ja varustustest rääkides, siis neid saab enamasti kas erinevad missioone tehes või näiteks hauakambrite rüüstamisel. Poest pole mõtet seda kraami nüüd küll osta, ega seal üldiselt ei olegi midagi eriti tarka müügil. Et selle alla, mis seal poes on, ei ole mõtet seda raha kulutada. Targem on seda raha kulutada näiteks sellistele asjale, et kui oled omale mõne hea legendari asja leidnud, siis ei pea sa siin nüüd muretsema selle üle, et paari leveli pärast on sul juba relv aegunud ja tuleb seda uuema vastu välja vahetada. Et nüüd võtadki oma raha, otsid lähima sepa ja uuendad siis oma legendari asja järgmisele levelile. Igati tänuväärat süsteemi arvates loodetavasti jääb see alles ka tulevastases Assassin's Creed mängudes. Ülejäänud asjade puhul, mida sa nüüd sepa juures uuendada saa, tuleb sul siis jahtida kitsi, krokodille, lövisid, jõehobusid ja nii edasi. Neilt saadud nahkade abil saad siis parendada oma tugevust kaitset, tõsta elu ja muud säärast. Et kõik need asjad maksimaalsel tasemel uuendada, tuleb sul Egiptuse loomariigi hulgas üks tõsisemalt sorti veresaun korda saata. Huvitav, et peta ei olegi siin veel selle peale tagajalgadele tõusnud. Mängu visuaalsest poolest rääkides, siis osadel asjadel on rohkem tähelepanu pööratud kui ülejäänutele. Kui kogu mängu, kogu siin tümbritsevat keskkonda kusagilt vaatepunktist või näiteks hoopis senuga kõrgel ringi lennates vaadata, siis avanev pilt on hingematvalt ilus. Kogu see maastik, see ümber kogu see Egiptuse maastik, see on lihtsalt suurepäraselt tehtud. Ja kõik need püramiidid ja nii edasi on saanud disaineritelt ikka päris korraliku lihvi
ikka päris palju tähelepanu. Kuid kui sa järgmisel hetkel peaksid sattuma kuhugi nurgatagusesse kohta või võtta kas või õunad ja viinamarjad ja vaata need lähemalt, siis võib selle käigus saada ikka korraliku šoki. Need, mis iganes nüüd disainertele viga on olnud või ma ei tea, mis värk nende õunte ja viinamarjadega on, et need ei ole isegi mitte ümmarguseks suudetud saada. Et Egiptuses on need siis üksed väheke nurgelised need õunad ja viinavarjad. Täpselt sama reegel kehtib mõneks ka tegelaste puhul. Olulised tegelaskuud on mängus saanud korraliku lihvi ja nad näevad suurepärased välja, eriti vahes seenid ajal. Kuid kui võtta nüüd mängus mõni suvaline kõrvaltegelane, siis see tulemus pole just suuremat kiita. Kõigil lisaks jäi kogu mängust mulle, et kui varasemate Assassin's Creed seere mängude puhul tegi Ubisoft mängu konsoolidele ja seejärelale sportlistele arvutile, siis sel korral on kõik täpselt vastupidi. Kui sa võtad kasvõi menüüde üles ehituse, siis oleks justkui arvuti kasutajatele mõeldud. Kindlasti mitte nendele, kes kasutavad pulti, vaid just sõike hiirega kasutamiseks. Rääkimata siis sellest, et Assassin's Creed Origins on esimene Assassin's Creed seeria mäng, mis Xbox One konsoolil päris mitu korda crashis. Ei tahtnud kas üldse käima minnegi, või oli küll ja küll neid probleeme heliga näiteks. PlayStation 4 kasutad, aga on samal ajal korduvalt kurtnud selle üle, ja nende fast travel punktid kaovad lihtsalt mingil suvalisel hetkel ära. Varasemate mängude puhul on sarnaste probleemide üle kurtnud siis tavaliselt arvutil mängijad. Seekord on aga asi täpselt vastupidi. Kogu mängu läbimängimine võttis mul aeg üle 100 tunni. Lisaks põhiloole, mis oli umbes 15 tundi pikk, on siis veel kõrvalmissioonid, oaasid, kiviringid ja muu säärane. Suurem osa kõrvalmissioone sisaldavad kas inimeste päästmist või kellegi tapmist, vahel mõlemad korraga. Põhimissioonid sisaldavad küll natuke rohkem erinevad tegevusi, muu hulkas näiteks ka lahedad merelahingud, mis mulle meeldivad. Kuid erinevad kõrvalmissioone on mängus kordades rohkem ja nii mõningi neist pakub märksa huvitavad tegelaskuusid ja dialoge kui põhimissioonides. Kui sa soovid nüüd kogu kaardi avada, kõik vaatepunktid läbi käia ja lisaks põhimissioonile ka kõrvalmissioonid ära teha, siis võid selle mängu juures julgelt 100 tunniga arvestada, mis on sellises suurus mängu puhul igati normaalne. Kokkuvõttes võib öelda, et Assassin's Creed Origins ei ole halb mäng, kaugel sellest. Kuid mingit oodatud värsket tingamist see olemasolevale seerile nüüd ka ei toonud. Loomulikult kui sa oled suur Assassin's Creed seeria fänn, siis ilmselt pole see sinu jaoks ka väga oluline. Eriti arvestades seda, et mäng viib sind Assassin's Creed lugude algusesse ja seal leidub nii mõnigi viide hilisematele seiklustele. Ehk siis varem ilmunud mängudele. Kui nüüd aga antud teost võrrelda näiteks Assassin's Creed Black Flagiga, siis Assassin's Creed Origins jääb sellel ikka tugevalt alla. Või kui võrrelda näiteks teiste selle aastal ilmunud avatud maailma mängude tehnilise poolega, näiteks Zeldaga, siis on Ubisoftil siin arenemisruumi veel küllaga. Lapsevanematel infoks siis nii palju, et PEGI süsteemi järgi sobis see mäng alates 18. eluaastast. Peamiseks põhjuseks on välja toodud mängus sisalduv vägivald
Näiteks kui enamus Assassin's Creed mängudes on põhiliselt olnud see vägivald suunatud niinimetatud pahade tegelaste vastu, siis Origins sisaldab kahjuks vägivalda ka kaitsetute loomade vastu, keda on vaja need saadavate nahkade pärast tappa. Seetõttu leian, et nimetatud PEGI reiting on selle mängu puhul siiski igati asjakohane. Hindeks annaks ma sellele mängule siis 5 punktist 3,5 punkti. Ma usun, et on selle 3,5 punkti igati ära teinud, kuid seoses see väga veniva igav algusega ja konsoolide peal olevate probleemidega on väga raske talle anda rohkem kui 3,5 punkti. Aga selleks korraks siis taaskord kõik ja nagu ikka, järgmine kord võtame ette juba mõne uue mängu. Nägemist. Are you Kade? Your mother sent me to find you. By Iset, is that you by Ekosiwa? Let me out and I'll help you. Thank you so much. I must honor him, Flavius, the leader, our liberator, the lion. I will change his name. Look sharp. Thank you. Let's so not much. Get jumped. Can't jump the two of us. My thanks. God bless you. Chances. We are a wall! Farm you came from. I saw what Flavius did. How he sucked the life from our people. My mother Nenet. Is she all right? Yes. Praxila took her to Balagre. Thank you, Bayek. You protect us even this far from the land of our ancestors. Why did the Romans bring you here? To feed their hunger for war and conquest. They have ballista. We load it with a substance of hideous, burning devastation. Vitruvius, a Roman engineer up at the aqueduct, invented it. Vitruvius? I know this man. I cannot believe he would make something like this. We are free of those Roman tyrants.